Thlacamnak kan di ṭhan rih lai. Dawtu kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tukmi na thawngṭha i hrawm kho ding na kan zaangfah ṭhan caah kan i lawm. Na salpa hmurka a hmang tawntu nangmah na si. Tuchun caan zongah Bawipa hmurka hmangin kan theih awkah Bawipa a herhmi na kan duhpiakmi na bia na kan thlahpiak ṭhan rih lai ti kan zumh caah kan i lawm. A nunnak hmang thlarau thianghlim nangmah cawlcang ding kan sawm. Kan dihlak pumpak pakhat cio kan nunnak a kan sersiamtu na bia na kan tincoternak thawngin hlawknak nganpi he tuchun kan caan kan hmanpi ṭhan kan hmanpi ṭhan rih ko sawh tiah na sinah zaangfah nawl bu in na salpa nunnak thiang kan chan a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawngṭha kan luh hlan ah tlawmpal te pakhat te tuah kan duhmi um i cucu missionary thlahnak a si. I hika hin OC kan pa le kan church chairman le vice chairman ai pum khomi ka le rak kan chuahpi ding in Bawipa min kan sawm hna. Pastor Van le Pastor Zahelian ka lei chuahpi ding kan sawm hna. Cun hika hin kan hlahruai hika Pu Chan Sang le a hawi le pali kha zaangfahnak tein hi ka lei ah rak chuah ding in ka van in sawm hna. Pu Chan Sang hi caan saupi kan hlahruai dirhmun in Pathian rian a kan hrawmtu a si. Nihin hi a donghnak a si. Kei nih cun mission ah kan thlah tiah ka ti i vei ah bu dang ah Pathian rian a va ṭuan cang lai hmaizarh in cun. Cucaah cun Khrihfabu nih lunglawmhnak ka te lai. Nan nih pathum kha ka leh le Khrihfabu nih kan i lawm tuk tinak ah kan zapi aiawh in tlawmpal te certificate le laksawng hmete kan tuahmi a um i Philip pa tiah kan ti i Philip pa zong Bawipa nih in hmang chin lengmang sehlaw hika khuaruahhar i an hman bantukin na phanhnak kip ah Bawipa nih in hmang chin seh ti hi kan thlacamnak kan lunglawmhnak kan chim duhmi a si. Tuan ka chim cha in missionary ah kan in thlah ko hi le ve ah vacation na lak tik paoh zongah hika hin nan chung tein rak ra u law rak kan pumhpi tawn u timi te kha ka van in sawm duh hna. Hika hin certificate kan tuahmi te a um le hihi kan church chairman nih a kan pek piak ta lai. Kan kut beng seh. Laksawng hmete zong kan tuahmi um le kan vice chairman nih kan pek piak lai o. Tawi tein thla ka van cam ta lai. Hallelujah kan Pathian Pu Chan Sang hi nangmah nih talent awṭhatnak na pek i cu awṭhatnak talent pahrang cu kan Khrihfabu le na min sunparnak caah caan saupi a kan hmanpiaktu a si. A cungah kan i lawm hringhran, nangmah zong a cungah hin nai lawm lai tiah kan zumh ko. Nihin hi kannih Khrihfabu ah na rian a ṭuan a donghnak a si. Hmaizarh lei in cun hmundang ka dang ah na thawngṭha a karhpitu ding a si. Kan Pathian a cungah kan i lawm tuk. Nangmah nih hika hmun ah na hman bantukin hika hmun zongah hmang ṭhan rih law amah lawng si loin an chungkhar in na sunparnak ah hmang chin lengmang ko tiah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Lunglawmhnak kan kut beng ta usih law ni lawm. Khan dir ko, khan dir. Sa thla kha voikhat kan i tong le an chuah hnu ah mission kan in thlahmi cu zeitin ka ti le a ruah awk thei lo le zei na ti ti le mission hme kan in thlah le church planting ah kan in chiah cu ZBC tiah ZCC an si lio kha si. Vei le zei si zong le Pathian rian kan ṭuannak hi sunglawi tuk i ka kip hmun kip zongah Pathian nih rian a kan fialmi hi sunglawi ko timi te kha van chim kan duh i tu zong Philip pa zong ka hmun ah caan saupi rian ṭuan hnuah ka kip hmun kip zongah rian a ṭuan lai ti kha kan hmuh i kan i lawm. Kan Miss Manning le Nancy zong thank you very much for being with us today. Miss Manning hi Mirang sazate ka ton hmasat bik mi si. Kan Laimi a kan daw taktak mi si le sianginn ap tikah khin nu le pa min contact person khi van tuah si le tlawmpal te holh kha kan rak i harh deuh kanmah cio zong kan si ko bu ah zei si zong le an pastor min hi ṭial ko u ti le chungkhar 48 bak sponsor ka rak in tuah hna le kha hrawng hrang cu sianginn i vei ah chawnh a tam ning hi khuaruahhar rak si i cu vialte a kan bawmtu si. Van Bawipa a hung luh hnu tun hin Van Bawipa nih a van kan chawn i tu tiang zong hi biatak tein kan cawlpitu an si timi te kha lunglawmhnak van chim ta kan duhmi a si. Pum dih tik zongah an kut hna tlai te u law tuan i a rami pawl caah cun anmah pawl hi biatak te i a rak kan zohkhenhtu kan u le kan hawi le ṭha kan hawi ṭha an si ti zong kha van chim ka duh. Donghnak ah Thluachuah pek lai ah khin a chuakmi nan um lengmang. Kan hnulei zongah Pastor Sahe nih a kan chimh le tu chun hrimhrim cu a chuakmi nan um lai lo. Le a chuakmi kan hmuh hna cun thluachuah pek lo a hau la. Cucaah cun kan dir lai le thluachuah pek tikah dai tein khi lei pawl hi lei pawl hnu lei ah khin nan kan hmu rua lo tiah a thli tein nan chuak tawn le a ngah lo hika han nan lang dih. Cun minung pathum nih an van in fawh hna cunglei in ti o pali kan ti lai cu. Pa le Fapa le Thiang Thlarau nih an in hmuh hna pinah khan nan puṭhing zong nih khan an in hmuh an hmuh hna. Oh, a chuak te ko la cu chuak ko a zei cu maw poi le tiah atu zong ah khan a van in chimh lai le ngai duh hlah. Cucaah cun thluachuah pek tiang bak kan ṭhut hi sullam a nei tuk tiah ka ruah caah tete cu tlawmte ka van tenh ta duhmi si. Nihin ah worship committee min in tlang kan tarmi cu Pathian cu dawtnak a si. A dang chim hau loin tunai i kan sakmi hla kha va baihat ko law cucu a za ko rua tiah ka ruat. Le a baihatmi nan kut thlir na ko kha hla kha. Um lai lo cu ka theih ko cu. Le cucaah cun kan baihat lai kha hla kha. Tukum chungah kan baihat lai i December ah khin baihat bak in kan sa te tuah lai mu. Kei zong ka baihat lo. Cucaah cun ka baihat ve lai. Le kan baihat lai zeicah Pathian dawtnak cu atu nai an kan sakpimi ah khan a tling ngaingai. Cun a baihat kho deuhmi nih 68 zong kha va baihat u. Misual kha dawkaw Pathian fa a kan canter cu timi kha kha pahnih kha homework ah kan pek hna i a ngaingai te cun ṭhut diam ding zong hi ka si cang tu hi kha vial kha si ko kha chung i ai telmi kha ṭha te ruah bu te i na va sak i nangmah te lawng i na va sak i biatak te i na sak ahcun sullam a nei tuk timi te kha van chim ta ka duhmi si. Le Pathian dawtnak hi hika hin Bible caang Johan kuat khat a ngan pak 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 pali a hme pasarih pahra a kan timi ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo, zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Kan hngal maw hngal lo timi kong kha hmaizarh ah Bawipa hna tla ahcun kan peh ṭhan te lai. Atu chun ahcun Pathian cu dawtnak a si timi te kha kan chim lai i hi Pathian hi dawtnak a sinak tlawmpal tete a kan langhternak kha kan chim hmanh lai. Pathian cu dawtnak a si ti tikah hin vawleicung pumpi zong nih an rak uar ngai. The Beatles timi hna nih hin a dihlak i hla an rak sakmi dirhmun i tlangtar pakhat biapi ngai an chiahmi cu ti all you need is love, love ti si. Dawtnak hi na herh bik ko tiah hla zongah an rak phuah i cun Amazon te hna zongah khin cauk in thong 50 le 4923 hi dawtnak kong an ṭialmi a um ti kha kan hmuh khawh. Cun cun Google zongah khin va kal law million 166 hrawnghrang hi dawtnak timi kong khi ai ṭialnak na hmuh lai. Cu tluk in cun dawtnak hi kan rak uar ngai nain nihin ah hin nangmah le nangmah zong kha i hal law cu tluk i ruah sur i a kan surtertu hi ahodah a si tiah cun kan Pathian a si. A min thangṭhat in um ko seh. Cu dawtnak cu ruah sur bakin a kan surter, ni tlanh bantukin a kan tlanhter i a mi zei paoh zong hi na sifah zongah, na rum zongah, na ṭhawn zongah, na der zongah, na muichiat zongah, na mui ai dawh zongah, mi zei kan si zongah hin a dawtnak kha i ruang tein a kan dawh i Bawipa nih zei ti kha Bawipa Jesuh nih cun Pathian nih cun mi zei paoh hi a ni zong a pek hna i ti, cun ruah zong a surter hna ti van peh ka duhmi cu an thaw zong thaw zong a pek chih hna, thlarau zong a kan pek chih, pum zong a kan pek chih. Hi vialte hi kan thaw hrimhrim hi atu tiang na thawhka in atu tiang na van dawpmi le thaw na chuahmi hi hei rel law khuaruahhar a si. Khi vialte zong khi a man pek lo bak in free na kan pek. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi meiceu pawl hi a man pek an hau, a man fak tuk. Minung i kan sermi hi vialte si. Asinain tuzing i a chuakmi ni kha khatluk in ni ceu dawh kha dawkaw free bakin a kan pek cu. Cucaah cun Bawipa sinah hin Bawipa dawtnak, Bawipa Pathian hi Pathian hi dawtnak a si ko timi hi lunglawmhnak taktak in kan chim peng le a sinah hin lawmhnak kan chim peng i dawtnak na si caah hin kai lawm tuk. Cu dawtnak cu na ka hrawm ve caah hin kai lawm tuk. Tuchun zong Thiang Thlarau thawngin nangmah nih cu dawtnak cu keimah hmang in hin langhter ve ko tiah kan ti peng kha a biapi tuk. Nangmah te keimah te nih cun kan langhter kho lo. Paul hmanh nih a langhter kho lo. Dawtnak kong ka chim tikah hin huatnak lawng a ra e ti. Thil ṭha tuah kai tim tikah hin thil chia kha a ra lengmang a ti. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a kan bawmh deuhdeuh ahcun, Thiang Thlarau bawmtu nih an bawmh deuhdeuh ahcun biatak tein dawtnak kha nangmah sin a lang chin lengmang lai. Dawtnak Pathian cu dawtnak a si tiah kan ti lengmang tikah hin Pathian dawtnak a simi Pathian kha na fuh deuhdeuh tikah hin huatnak kha ai hlat deuhdeuh lai. Cucaah cun Pathian dawtnak a sinak hi sullam a nei. Greek pawl nih an timi eros te hna, philia te hna, storge te hna, ludus te hna, detail in kan chim ti lai lo. Khi vialte pragma hei ti bantuk, philota, philosia hei ti bantuk te hna hi a phunphun in Greek hi biarum a neimi an si le a rum an bia a rum tuk Greek cu. Cucaah cun dawtnak tiah Laiholh i dawtnak kan timi hi annih cu phun nga phun ruk pi an then le Pathian cu dawtnak a si tiah Pathian dawtnak zong hi zeitindah an ti tiah cun agape tiah an ti. Cucu Latin holh an leh tikah cun caritas tiah an ti i Pathian dawtnak hi Pathian dawtnak cu unconditional love timi zong dawtnak kan timi ka si. Cu Pathian dawtnak cu tuan ka chimmi ka si. Kanmah lei dirhmun i kan i hlawhnak pakhat hmanh a um lomi ah khin a dawtnak kha a langhter i cucu a vel i a tuammi, a vel in a van tuam i kan sin a hlonh bakin a van kan hlonh hnawhmi kha cucu agape dawtnak kan timi cu a si. Le hi pawl hi cu lanhter to a si lo. Kan Bible caang chungah cu a kan chimhmi Pathian cu dawtnak a si timi hi agape biafang kha a hmanmi a si. Cucaah cun Pathian hi dawtnak a si a ti tikah hin khuaruahhar hi Pathian dawtnak agape timi ah hin Greek pawl zong nih Homer timi pa Greek catial catial thiam pa nih a tialmi ahcun zeidah a si? Kannih Greek pawl zong nih dawtnak hi phun nga phun ruk in kan ṭhen tikah hin kan i tinhmi cu ti khi Agape timi dawtnak lei ah khan kan ṭhan chin lengmang ding hi kan i cawnpiak pengmi a si ee a ti. Zeitluk in dah an i cawnpiaknak kha effective a va si i hmual a va neih i an va hman khawh ti cu kan thei lo nain Bawipa khaka i mi hna minthang mi hna zong nih khan agape cu a muru bik, agape cu a sang bik, agape cu kan i tinh bik dingmi a si zia kha a kan chimh i kannih Khrihfami zong hi cucu kan si ko lo maw ti kha a ka ruahter ngai. Kan khua kan dawt, kan chungkhar kan dawt hna, kan nupi le kan fale kan dawt hna, kan khua kan peng kan dawt hna. Cun kan miphun kan van dawt deuh hna. Cun kan ram hna kan van dawt deuh. Kan nih caah ramdang a phanmi kan si tikah kan ram hna kha kan philh lo. Dawtnak tete kha a phunphun in a um. Sihmanhsehlaw kan target, kan final goal cu khui dah si lai? Kan hei fuhmi cu agape dawtnak hrimhrim in a kan dawtu pa nunnak kha kannih Khrihfami caah cun a muru bik a rak sinak kha tuzing zong ah hin van nolh ṭhan lengmang ka duh. Agape dawtnak hi Pathian dawtnak kan timi cu si le cu dawtnak nih a kan rei i cu dawtnak a kan cawm i cu dawtnak chungah cun hehchet tiah nunnak kan hrawm i nunnak kan hehchet kan cawl dingmi kha a rak biapi tuk ti hi nihin ah a kan chimh duhmi Pathian dawtnak a si. Ai ṭhial duh ti hoi lo he. Van ka ṭhial piak na ka law cunglei kha. Cun a nature hi tlawmpal te van chim sil a nature timi cu a sining. Pathian dawtnak cu pakhatnak ah ramri a ngei lo. A Bible caang cu kan rel ti lai lo. Hmaan ai thlak duhmi nih thlak u law Pathian dawtnak hi ramri a ngei lo ti. Pahnihnak ah Pathian dawtnak hi zungzal bak a si ti. Kannih dawtnak te hna hi tahchunh tikah khin hmaizarh deuh ah Pathian nih caan ṭha kan pe ahcun kan chim te lai i Salm 136 hna khi voi 20 le voi ruk bak a chim. A dawtnak cu zungzal in a hmun a ti. A dawtnak cu zungzal in a hmun a ti. A rel bal lomi kan um ahcun va rel hmanh u tuchun ah Salm 136 khi a dawtnak hi zungzal in a hmun timi kha voi 20 le voi ruk bak a chim. Pathumnak ah Pathian dawtnak cu aa thleng bal lo ti. Kanmah condition in khan zoh in nang cu na sual tuk le ka dawtnak ka zor deuh ti a um lo. Nang cu na ṭha ngai le atutan cu na tlamtling ngai le na fel ngai le ka dawtnak hi kan chap timi khi a um lo. Anih cu ai thleng bal lomi dawtnak a ngeitu a si. Palina cun Pathian dawtnak cu a thiang bakmi a si. Holy. A thian, a thiang ngaingaimi Pathian dawtnak a si. Panganak ah cun zeidah a si? Pathian dawtnak cu peknak a si. Pathian cu dawtnak a si a ti lengmangmi vialte, ai thleng bal lomi zungzal a si a timi vialte a muru a van tlangkawmtu cu sacrifice a tuahnak ah hin a lang. Hallelujah. Sacrifice a tuahnak. Cucaah cun mi ka dawt na ti tikah khin van com pah lengmang ko si lo. Midang kan dawt kan ti tikah khin sacrifice ai tel hi aw, peknak ai tel hi, i apnak ai tel hi aw, anmah caah va nun ngamnak ai tel hi aw. Cucaah cun pei Bawipa nih ti kha Filipi ngan pakhat chungah zeiti Jesuh Khrih hi zumhnak lei lawng si loin zeiti a zumh lawng zumh si loin a ca i temtuarnak in chih zong hi ai tel a ti kha. A ca i temtuarnak zong hi ai tel khakha. Pathian dawtnak sacrifice dawtnak a si timi kha fiang tein a langhternak a si. Ka van thawn rih ko sih. Cucaah cun khoika dah kan hmuh khawhnak a tawinak in a dihlak ah hin vawleicung pumpi ah hin kan hmuh khawh. A tawinak kan chim si ahcun dornak le himnak a kan pekmi ah hin kan hmuh khawh. Nihin tiang himnak a kan pek, dornak a kan pek, tuzing ah na ra i ke in a rami cu kan um tuk lai lo dah ka ti. Ke in rami cu Ivan te chung le hika i Abisak te chung dong lawng dah an si lai. A dang cu motor in kan ra le khi vialte himnak i tlaih lo tein i khawng deng lo tein kan ratmi zong khi amah i himnak a kan pekmi a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun dornak le himnak a kan pekmi ah hin Pathian dawtnak hi kan hmuh khawh timi hi fiang tuk in a langhnak a si. Cun khoika hmun poah ah kan hmuh khawh a ti fawn. Pathian a um, Pathian a ka umpi na tinak hmun poah khan a dawtnak a um peng. Zeicah a nechia rimrim ah khan dawtnak a si caah khan Pathian nih a ka umpi in ti le cangkan a dawtnak khi an umpi. A dawtnak nih an ṭem ve. A dawtnak nih khan ti bakin an ṭem ve. Pathian nih a ka kuh na ti tikah khin a dawtnak nih an kuh chih. Pathian nih a ka zaangfah ko na ti tikah khin a dawtnak nih an zaangfah chih. Pathian nih a ka cawi ko e na ti tikah khin pa a dawtnak nih an cawi chih, a kan cawi chih ve. Cun zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lomi a sinak kha khi zawn ah khin kan hmuhnak a si. Van ṭhial rih usih. Sermi thil vialte ah kan hmuh khawh. Vanrang tang i sermi thil khuaruahhar a sining hi mu. A sermi kong te hna hi baya daily prayer ah khin tlawmpal tete ka hei chimh tawn hna le tuak hmanh u vanrang tang arfi khi 100 billion galaxy galaxy timi cu kanmah umnak pi hi galaxy pakhat sil khi bantuk khi ko billion zakhat reng lo atu tiang ah an hmuh cu mu atu tiang an hmuh mi hi si cu aw cu galaxy pakhat cu Milky Way timi si le Milky Way ah hin kan nih cu kan um ve cu cu kan Milky Way pakhat hmanh ah hin arfi hi million 300 reng lo a um tiah an ti cu. Le kan nika hi tuzing i van zoh i ai ni chu a ṭha tuk ai ni ṭha tuk ai tiah ni ni khua a ṭha hi aw tiah kan timi nika hi cu million 300 lak ahcun pakhat te lawng a rak si. A lianh ning a ngan ning khi mu kha vulei cung ah miphun million 7500 hrawng kan um le holh phun 799 hrawng kan um si ko. Hei tuak hmanh u law khi chim cawk a si lo. Rili chung i thil vialte tlang cung le fing lak le vulei cung i thil nung vialte a sertu a dawtnak khi ah khin a dawtnak kan hmuh. A muisam keng in sermi minung ah kan hmuh khawh fawn. Nangmah le nangmah kong hi zakhat ah pakhat pahnih hrawng kan thei hnga maw? Kanmah kong hi kan thluak kong te hna hi kan ruahnak kan ruahnak kan ti le khuika thlan na ruahnak cu um ti hi khui aho hmanh nih kan i tlaih kho lo cu. Ah kei ka ruahnak kan ti le khuaruahhar si atu kan mit te hna hi kan mit hi i zoh u law nan ka zoh le e lai lai angki ai ei ko hi nan hei ti cu aw. Atu ah hin vawlei cung i a fim cemmi khi hei hal si law na kan pastor pa zei thla ai ei hei ti u law a thei nai sai lai lo. President Trump zong khi va president na si le nang cu na theih dih lai ti phun in hei hal hmanh u a thei hrimhrim lai lo. Tu chun i ai pum lomi zong nih hin online zong i a kan zoh lomi nih cun pastor pa angki ka ei mi hi a thei la lo. Hmaizarh ah a dang zong ka ei kho te men le kan hnu zarh i pastor pa angki kha zei hme si tiah nan ti ai pum mi nih cun nan chim khawh dih lai. Ai pum lomi cun chim khawh si hoi lo. Na mit kha khatluk i a mak khomi kha mu Pathian sermi si cu. Cucaah cun kanmah a muisam keng in a kan ser kan ti tikah hin khuaruahhar tak a si. Nu thluak le pa thluak te hna he a hei danter le ka chim vei hra ka van nolh rih lai. Pa cu kan pal ah khin sorry kan ti le a dih cu tihin hi. Nu cu sorry nan ti ah khin nan sorry khi a sau tuk cu tihin nan ti le a donghnak ah khin din ten sorry nan ti le a ti lo zong nan um pah cu. Khi khi khoi kan thla a chuah hnga ti ka ruah tawn tikah hin vei si Bawipa nih a kan ser ning te khi si ko. Vulei lei psychologist pa psychologist pa nih cun zeiti nan nupi le nan innchung i an daih tuk ahcun a poi tuk ee ti. Nan nupi le hi an phunzai pah ah hin innchung hi a hning hno ti ve cu. Sinain Bible ca kan cawnpiak ning cu si deuh rua lo. Zeicahtiah cun Moses sinah Bawipa nih timi cu Israel pawl an phunzaimi hi nangmah cungah an phunzai si lo, keimah cung bak ah pe an phunzai si cu tiah a ti ve tikah hin phunzai tu hi cu i let te ko si si lo mei le hninghno tertu cu a rak si taktak rua lo. Asinain a chim vemi pakhat cu nan nupi le an phunzai lo ahcun thil pahnih an ruah khawh a ti. Zei ruangah dah kan nu hi a phunzai ti hnga lo tiah na ti tikah pakhatnak cu thlarau lei ah hin a ṭhan caah a si lai ti pakhat. Pahnihnak cu khuadang a ruah caah a si lai ti. Tuzing i Savan nih kan chimmi vision kha a vision ai dan caah a si lai ti. Cah kan pa nih hin ka vision hi zeihmanh ah vei ah a ka theihpiak ti lo la a chim zong ka huam ti lo zeihmanh zong amah um in um ve seh keimah um in um ve ning tiah ti kha a si lai a ti. Cun thil pahnih si kho nan nupi le an phunzai huaha lo i nai hrawnghrang a dai ko e na ti ahcun ṭha tein na hal hau. Thlarau lei a ṭhanchonak si ahcun hallelujah amen nan kan ti ding si. Silole vision dang hna a neih sual ahcun eh a ngah lo te vision dang cu ngeih phung si lai lo tiah kan ti ve bak kha kan rian a si le. Cu tluk i khuaruahhar a simi a kan sertu cu Pathian dawtnak a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A muru bik a kan dawtnak cu zeidah a si hoi? Tuzing ah hika hin Bawipa zanriah kan pe i Reverend Van Kam Thang nih a kan hruai i Bawipa a kan dawtnak kha anih cu kan dawt hna ti lawng kha ai relh lo. A ngeihchun a fapa te a kan dawtnak khan a langhter. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat siseh kan kut beng to si Bawipa dawtnak cungah. A mak kho tuk. A fapa Jesuh Khrih i a kan dawt i cahcun Dr. Billy Graham nih a chim tawnmi cu a crusade khi ngai lengmang hmanh u a chim peng a telh pengmi cu Pathian dawtnak taktak na theih ahcun Calvary tlang khi zoh ti. Calvary tlang i Jesuh Khrih vailamtah khi zoh hmanh khi khi Jesuh Khrih vailamtah khi Pathian dawtnak a sinak a langhnak a si. Kan dawt hna a timi a muru cu khi Calvary vailamtahnak ah khin a lang e tiah a kan tinak kha a si. Caah cun Fapa Jesuh Khrih a kan dawtnak hi hi fing le tlang vialte muisam keng vialte a kan ser i a kan dawt bantukin hin hi nakin a muru bik i a kan dawtnak cu a Fapa Jesuh Khrih bak a kan pekmi a si. Cu Fapa Jesuh Khrih zei ti Jesuh Khrih hmang in sual a kan ngaihthiamnak hi zong hi a kan dawtnak si ti. Kan sualnak hi kan ngaihthiam hlah sehlaw atu i na kalmi ka kalmi hi cu atu sa he zong nih chim lengmang mi a hrin ṭhan rih lomi nan min bak kan pe u a ti lengmang. High school ministry zong ah khin a hrin ṭhan lomi kan fale pawl an min cazin lak hna le atu March thla zong ah hin hum crusade kan tuah hna lai ti. Hum crusade zong a tuah kan sa te hmangin hehchat te an tuah tikah hin na hrin ṭhannak kha fiang tein na chim ve hau. Ka hrin ṭhan bak hih tiah vulei cung theih in kan chim ngam ve kha kan nih kan rian si. Hallelujah. Ka hrin ṭhan ko cu kan ti sawh i na nu hmanh nih theih lo, na pa hmanh nih theih lo, nan pa hmanh nih theih lo, nan nu hmanh nih theih huaha ṭung lo ahcun cucu lih a si. Kan hrin ṭhan taktak ahcun kan chim ngam, kan nun ngam ve kha a biapi tuk. Zeicah Calvary tlang ah pei sual ngaihthiamnak cu a kan tuahpiak cang cu. Kum thong hnih lio ah khan sual ngaihthiamnak a kan tuahpiak cang. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat siseh. Cucaah cun cu vialte cu an thluak sawhsawh in an theih sual lai i an thluak sawhsawh in an nunpi sual lai ti a phang tuk le bawmtu Thiang Thlarau kan pek cu. Hallelujah! Atu i a hrin ṭhanmi paohpaoh hi Thiang Thlarau pekmi kan si. Van ka zul ta u, a hrin ṭhanmi paohpaoh cu Thiang Thlarau a comi kan si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Roma ngan panga hme panga a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih e. Kan Lai holh i an lehmi lakah cun hihi ka uar cemmi si. Thiang Thlarau nih khan kan thinlung chungah khan Pathian dawtnak kha a toih bak in a kan toih te. Hi ti hi ka hi ka thlet i ka toih bantuk khi si. A toih bak in a kan toih ti. Cucaah cun na hrin ṭhan i Thiang Thlarau ka co na ti tikah khan zeidah si? Jesuh Khrih khamtu le Bawipa na van co tikah khan dakaw Thiang Thlarau na van co chih le cu na co chihmi nih cun Pathian dawtnak kha a toih bakin a kan toih cu. Bawipa nih kan fianter ko seh. U le nau hna cucaah cun Pathian dawtnak Pathian hi dawtnak a si kan ti tikah hin cunglei pi ummi van le vawlei universe a ser i a muisam keng in minung million 7500 a thi ciami hi an tuak tikah million 9000 hrawng a thi ciami an si ti tikah a dihlak ah hin million 16,000 hrawng hi a kan ser cang si kaw hi vialte hi a kan dawtnak le a kan zaangfahnak in ai thokmi lawngte an si. Ka muisam keng in ka ser hna a timi hrimhrim hi khuaruahhar a si. Uico muisam keng nan rak kan ser le phundang caw muisam keng nan a bawt hna kan baw hnga le khuaruahhar in chiandeih hna phun in khin rak kan ser seh la phundang pi seh lawnglawng kan ruat hnga. Cu bantuk a si lo. Ani cu a muisam keng in a kan ser i ti hallelujah a muisam keng in a kan ser i cu muisam keng hna cu a fapa Jesuh Khrih nih a kan tlanh ṭhan. Kan pu ṭhing hi rak fim ve la aw. Muisam keng i van ser hrawnghrang khan a rak i chok vak ve le. E a ti le kan pi le kan pu kha a rak hlen diam hna le. Ke hi ruah tawnmi cu Eve a van hlen ah khan Adam nih khan kei kai tel lo hi tiah rak ti seh law zeitin thlah atu hi kan um hnga o pa paoh hi khamh kan hei si hnga le nu paoh hi Jesuh Khrih thihnak hi nan i hrawm ngai ti maw a va si hnga ti khi ka hi ruat tawn le ve sa za ṭhio i zubui thingpai zei kan ti hruh khuaruah a timi phun khi ka rak si rua ka ti. Oh, nu lawng hi hlenmi cu nan rak si le ti cu Paul bak nih dawh an ti hna kha nu dawh hlenmi si ko cu pa kan si lo ti kha si lo mei. A sullam cu zeidah si khaka khan dawh Adam nih a dawt ve taktak nak pa pawl nih kan in dawt ve taktak nak cu nan an hlenmi hna kha kan i hrawm ve cu hong kan thleng hleng chih ve ko seh kan ti le kan pu ṭhingai nuam tuk an pahnih in ka hlen khawh hna ti le a ngaingai ti ahcun a kan hlen khawh a hlen khawhmi cu nu a si hmanhsehlaw pa nih kan in hrawm hna cucaah cun kan pahnih tein hin a ngaingai ti ahcun khi zungzal hrum ainak ah a kal ciahmah mi khi kan si. Sihmanhsehlaw a kan sertu pa nih ai thawh riangmang i a fapa in a kan dawt. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A fapa hrimhrim in a kan dawt i cu a kan dawtnak cu na an fiang lai lo ti a phan caah khan a thiang thlarau in a toih in a kan toih e ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ca cun u le nau hna nih hi Pathian dawtnak kan ti tikah hin aw a muru bik a tlang buak in a kan dawt pinah a muru taktak cu nangmah le keimah a muisam keng i a kan dawt i a muisam keng i sermi a kan dawt i zungzal hrumainak i kan kal cuahmah lio ah tutlau bantuk i kanmah duhning paoh i kan um lio ah khan a van kan zuan hnawh i a fapa thisen in amah lei a kan kalpimi a si. Cun Pathian dawtnak, khuaruahhar Pathian dawtnak. Tunai hla kan sakmi lengmang kha zoh hmanh u. Pathian khuaruahhar dawtnak. Vailamtah kha na zoh tikah ti zungzal in ka ka zahpi lai lo, ka zulh peng lai. Zei ruangah Pathian i dawtnak kha dawh zungzal in ka zulh lai ti kha a langhnak a si cu. Cucaah cun u le nau na nihin ni nangmah nunnak le keimah nunnak Pathian cu dawtnak a si timi na kaa lawng nih chim hlah seh. Thiang Thlarau nih hrin ṭhanmi cu a kan toih cangmi kan si caah khan zingka na thawhka tein zan timi nai hngilh khawh lo i na, na nai ṭhangh zongah Bawipa nangmah nih na ka dawt ve caah hin kai lawm tuk ee. Thiang Thlarau nih dawkaw ka thinlung ah na dawtnak a toih bakin a ka toih cu timi te hi philh lo tein au lengmang ko sih. Cuti kan aunak le cuti te i thangṭhatnak kan chimmi kha sullam nei taktak in Bawipa nih hin a langhter. Caah cun kannih zong nih zeitindah kan dawt ve lai? Bawipa hna tla cu hmaizarh ah kan peh lai. Pathian zeitindah kan dawt ne lai siah? Pathian cu dawtnak a si caah hin dawtnak cu dawtnak cu zeiti tein dah kannih nih respond kan tuah ve? Cu tluk i a kan dawmi respond a tuah rih lomi hna cu hmaizarh cu hika hmai bak ah hin kan chuahter hna lai i dawtnak a thei rih lomi cu thla bak kan in camh hna lai. Mipi hmai hmanh in na chuah ngam lo ahcun Pathian na daw taktak lo ti a langhnak si lai. Cucaah cun Pathian hmaiah vawlei cung theih in kan puṭhing theih in kei cu nangmah ta ka si ti lo hi aw, Jesuh ta ka si cang hi, muisam keng sirmi Pathian ta ka si cang hi, Thiang Thlarau nih dawh a ka fianter cang cu tiah kan timi hi Pathian dawtnak kan co venak cu si. U le nau hna, Pathian cu dawtnak a si. Filipi ngan pahnih ahcun zeiti cu Pathian dawtnak nih cun nan hna an ngamter hna maw a kan ti. Nihin hi kan ha ngam maw? Na chuah tikah hin motor traffic a tam tuk le vikvak vikvak ti hna hawi lonh in chuak ning ti hrawnghrang hna na thinphang rih maw? Nihin ah hin na rian kong na na thinphang rih maw? Na ei na din kong na na thinphang rih maw? Pathian dawtnak a si. Pathian nih a dawtnak chungah khan nan hna an ngamter hna maw a ti. Cucu Pathian dawtnak khuaruahhar sinak a si. Ulanau hna, Pathian cu dawtnak a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.